sari gaham tamo hongkai khna khowai Tulasikor High Secondary rungno khlao kaisa Tiprasa Thansa Festival yakaba drugs awareness program khlaijana digio kaisa thangi tongo kotor program o kaisa awareness yakaba Tiprasa Thansa festival khana khlaijaknai tabo hongkai Tulasikor thik rungno khlao samung tanglai tongo tamokai yango banner tislai tongo tamo khna ni bagai ote khna Tiprasa Thansa festival belai kotor khai khna snamjaknai tamo hongkai mo hairok Tulasikor thaio mo haike kuno Tiprasa Thansa awareness program eba festival mo haike khlaijeko mono khna porthom khlaijan Tulasikor high secondary rungno khlao faiding sing yang tem nailainai teruk o je samung tangmanok nadi boroni o je state of bahai tangai tongkha norok nugui man khna yang tanglijak yang khailijak ngito yang hoito hor hui tongkha nongno je mansak phurungnai khailai tongo chair rok safaijak jotno norok nugui man khana o je state dog norok ne ngo lai chigri khale nong nai ngo lai do dikisa na nugui man khana norok lai bo tabung no sanamai tamoni bahai ke samai tong ngai ko yang ko tongo chino jagani tamhnani neta saheb song borok borok samung tanglajak tabo tamke khnani o thansani awareness program yakaba drugs awareness program jago festival khna khlaijanai o Tulasikor high secondary rungno khlao ngai or food festival ni convener ngai ko chini saheb chini khoke sar bo tongoro tamke phari bo bai chungkisa kokrunai no lab ni bisingtei sar sagari sar khnani noni o je Tiprasa Thansa musical festival je khlaijana thangtongmani bobo hairok khai khlaijana abo koitani siming chengjanai nona belane hambai sinoro je live telecast khaitongmani bangai sini je coverage khaitongmani bangai khana sini Tulasikok je school ni noklao kaisa kotorma Tiprasa Thansa festival man melana digi thangtongo o mela sudu sini melaya sini Tiprasa sererok sini drak rok sabui bibino oro mane sini Tiprasa rok mane sini komona digi abono kasuna ni bangai sini oro samung no tuyei sengkhana borong drak awareness program khaijanai oro seng khana sarini saitan hoite orin 10 jor sini program ngai o program phaimaja phainai sini edise hapangni jare phaiyak su deputy CM borong monang Monomes Deborma phaimaja phainai sini EM Suhel Deborma phaimaja phainai sini EM Bobon Doniang phaimaja phainai sini EM Doli Riang phaimaja phainai sini MDC borong monang Onda Deborma MDC borong monang Robindra Deborma MDC sini tekiruksa MDC bo phaisomen devisit enggak hai kai kebang ma sinoro elakarni sino Tulasikor elakar Rajdong elakani borok bo kebang opera sare phanyani bangai prostudung lajak এবং sengzara sinor committee sinemo je Tiprasa Thansa je festival committee ni borok bo sengjotono kam khalai paileng je sengjoto खुशी karon mohai khayei je sin festival khai Tiprasa Thansa festival khayei sino je drugs sai tone se erongno sengtase turuk sini समाज no seng bae kam khaimala jani abo tini sinemo je Thansa festival khalai tongo tai joto nai tongnai sini live telecast nai tong takute buku song sanai sin Tiprasa rongno norok khana sini Tulasikok je rungno no kana pal kai phaijadi sino je festival no naitok charti sana bangai nong thanjon na abidon hambai hangenoro khnai man khana ni je ter ni bagai saklai jakha oroni je tangnai samung tangnai eba oroni je o awareness ni je o festival ni je oron convener sar khoges ni khuktinor khnai man khana tamongkai je mo haikino borok tabuk samung tanglai tongo pal yak khaiye khana ni bagai
tamungkai khana lukuro oro phai kaham khe nainani bagui jahate program umani bisingti bo horogo kebo kono kisu ungyatai kachang han program no nalene bagui chung bo haino haisini kok tv ni no channel ni madom bing no chung abno jotono paiphlaya hambaya pharo tamungkai jahate chawui nungui phegui oro program saya chugya khai bulai tolai ingyatai kaham kwreng khani joto nainani ingtho tamungkai mo hai bosoro waisa phone singya khujino tula sikor amchai rogo yaba mono porthom tabuk thansani bisingtei je o samung tang tanglai tongmani mono porthom ingke norok nugui mannai je mo hai program rok bojaga thai khaijak eba boro tamungkha norok abo bo nugui mankha na swkang rogo yaba tini ingke porthom tula sikor high secondary rungokla mono porthom slamjagui tongmani khaijagui tongmani khnani samung naitongdui choyakare chini kok tv ni bisingtei o live telecast live body mano yang komen ini sade media bele hambai sina Mas kamu thak sang na